Argraff gyntaf, yn ymlacio ar wyliau. Neu'n ddigon lwcus i gael gwneud beth dwi am i wneud. Fan hyn, nawr. Ond yn anaml iawn y cewch chi'r darlun cyfan argraffiadau cyntaf. Mae'n rhaid i chi edrych ar y person cyflawn. Ac fel gweithiwr proffesiynol sy'n deall, atal a lleddfu trallod seicolegol, rwy'n gwybod hyn yn well na'r mwyafrif. Pan fyddwch chi'n cwrdd â rhywun am y tro cyntaf, efallai bod nhw'n wahanol i'r hyn yr oedden nhw yn y gorffennol, a'r hyn y byddant yn y dyfodol. A'r dyfodol sydd flaenaf yn fy meddwl i, dyfodol o bosibiliadau ac amrywiaeth, lle gall weithio ar draws ystod o gyflyrau, neu gymryd y cyfle arbenigos ydw i am wneud hynny. Mynd lle dwi am fynd, gwthio fi hun yn galed, neu gymryd seibiant. Mae fy nyfodol yn llawn o gysylltiadau a chymuned, i dimau aml ddisgyblaethol, i bethau dwi'n ei gwerthfawrogi, i bethau dwi am ei gwneud. Mae'r argraff gyntaf yn cyfrif, ond mae'n rhaid i chi edrych y tu hwnt i fynd mwyn gweld y darlun cyfan. Dyna wnes i, a dyna pam y dewises i Hywel Dda.